Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron i ni'n cyflwyno'r dydd yma i ddofal di, yn gofyn am dy bresenoldeb i fod gyda ni, helpa ni dreulio'r dydd yn dy geisio di, yn dy foliannu di, ac yn gweddio Dduw y bydd y dydd yma'n dod â bendithion i lawer, bydde di yn bendithion gwlad hyd yn oed o Dduw, tywallt ysbryd arno, gad i ni weld a phrofi ymweliad mawr o ddifri. I ni yn galw arna ti drigarhau wrthym. I ni yn diolch i ti am dy drigaredd, ond yn gofyn am yr ymweliad arbennig hynny, y bydde di yn dod i'n plith unwaith eto. Bendithian hamser nawr a diogela ni rhag ymysodiadau'r un drwg. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau cyn dechrau. I'ch atgoffa am yr oedfan sydd i'w cael ar wefan Nghapel y Rhath. Ar ddi llun, i ni'n ymdrechu wneud un mawr dechrau'r wythnos i osod ar y wefan myfyrdodau byr o emynau, felly emynau'r efengil, negeseuon o 80 munud o hyd. Ac yna egluro'r efengil astudiaethau Beibledd ac ar y funud i ni yn astudio llyfr J.C. Ryle. Ac felly hynny'n cael ei osod am 6 o'r gloch ar ddydd Mercher. Ac yna ar y sil oedfan pregethu am hanner awr wedi 3. Nawr gyda chi ddarllen o air Duw, yr efengil yn ôl Luc, penod 11, penod 11 ac yn dechrau'n adnod 14. Ac yr oedd fe'n bwrw allan gythrael a hwnnw oedd fyd, a bu wedi'r cythrael fyned allan i'r midan lefaru a'r bobloedd ar y feddasant. Eith yr rhai ohonynt a ddywedasant trwy Beelzebub, y pennaeth y cythreiliaid, y mae fe'n bwrw allan gythreiliaid, ac eraill gan ei demtio geisiasant ganddo arwydd o'r nef. Yntau yn gwybod ei meddyliau hwynt a ddywedodd wrthynt, pob teyrnas wedi ymrannu yn ei herbyn ei hun a anghyfanheddir, a thi yn erbyn ti a syrth. Ac os Satan hefyd sydd wedi ymrannu yn ei erbyn ei hun, pa fodd y saif ei deyrnas ef, gan eich bod yn dywedyd mai trwy Beelzebub yr wyf fi yn bwrw allan gythreiliaid. Ac os trwy Beelzebub yr wyf fi yn bwrw allan gythreiliaid, trwy bwy y mae eich plant chwi yn ei bwrw hwynt allan. Am hynny y byddant hwy yn farnwyr arno chwi. Eithyr os mae fi trwy fus Duw ydwyf yn bwrw allan gythreiliaid, di amau ddyfod teyrnas Dduw ato chwi. Pan fyddo i'n cryf arfog yn cadw ei neuad, y mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. Ond pan ddel i'n cryfach nag ef arno a'i orchfygu, efe a ddw gymaith ei holl arfogaeth ef yn yr hon yr oedd yn ymddiried ac ar ran ei anrhaeth ef. Y neb nid yw gyda mi sydd yn fy erbyn, a neb nid yw yn casglu gyda mi sydd yn gwasgaru. Panel yr ysbryd aflan allan o ddyn efe arodio mewn lleoedd sychion, gan geisio gorffwystra. A ffryd na chaffo, efe a ddywed, mi a ddychwelaf i'm ti o'r lle a deithim allan. A phan ddel, y mae yn ei gael wedi esgubo a'i drefnu. Yna yr a efe ac y cymer ato 7 ysbryd eraill gwaith nag ef ei hun, a hwy a ant i mewn ac arhosant yno, a diwedd y dyn hwnnw fydd gwaith na'i ddechreuad. A bu, fel yr oedd efe yn dywedyd hyn, rhyw wraig o'r dyrfa a gododd ei llef, ac a ddywedodd wrtho, gwyn fyd y groth a thig di a'r bronau a signaist, ond efe a ddywedodd yn hytrach, gwyn fyd yr rhai sydd yn gwrando gair Duw ac yn ei gadw. A bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Nawr, gadewch i ni edrych ar yr adnodau olaf hynny nes i ddarllen nawr o'r benod honno yn efengil Luc penod 11 ac adnodau 27 ac 28. Nai ddarllen rheini eto, a bu fel yr oedd fe'n dywedyd hyn rhyw wraig o'r dyrfa a gododd ei llef, ac a ddywedodd wrtho, gwyn fyd y groth a thig di a'r bronau a signaist, ond efe ddywedodd, yn hytrach gwyn fyd y rhai sydd yn gwrando gair Duw ac yn ei gadw. Nawr, mae'n ddarn byr o'r ysgrythyr, ac mae Luc yn adrodd hanes. Nad os un o'r efengylwyr eraill yn recordio, ac mae'n ddarn sydd yn fyr yn llawn gwersi pwysig iawn, holl bwysig. Yn y darn gwelir tynerwch ar Iesu, yn y modd y mae'n delio ar wraig, ac hefyd i ni yn gweld y modd y mae'r wraig yn ymateb i'r Iesu. Mae'r wraig wedi gweld y modd y deliodd yr Iesu gyda'r gŵr oedd yn fyd
oherwydd y cythrael. Gŵr nad oedd yn gallu siarad o dan yr anabledd yma ac o dan ddylanwad yr un drwg. Adnod 14 ac yr oedd fe yn bwrw allan gythrael, a hwnnw oedd fyd a bu wedi'r cythrael fyned allan i'r midan lefaru a'r bobloedd a'r ryfeddasant. Ac mae'r wraig yn dist i hyn, yr oedd hi yno yn gweld y cyfan. Ac mae yn rhyfeddu'r dorf, ond mae wedi creu cryn argraff ar y wraig. Ond hefyd, yr oedd y wraig yn dist i'r modd y deliodd yr Iesu a'i wrthwynebwyr. Yr oedd ei wrthwynebwyr, dyw hwn ddim yn dod fel syndod i ni nag yw, unrhyw un sydd wedi darllen y gair Duw, unrhyw un sydd wedi darllen yr hen a'r newydd, o'r testament newydd, yn gweld sut yr oedd gelynion yr Efengil yn ymosod ar yr hyn sydd yn dda, ac i ni darllen y dro ôl tro sut yr oedd gan yr Iesu elynion. Ond i ni'n gweld, ar ôl y cyhyddiad, i ni'n gweld adnod 15 ac 16, eith rhai ohonyn a ddywedasant, a dyma'r cyhyddiad, mae'n erchyll. Ystyriwch bod yr rhai yma yn cyhyddo Iesu Grist, mab Duw, yr un perffaith, yr un sanctaeth, yr un pur. Dychmygwch bod nhw'n gallu dweud hyn am un fel yr Iesu. Adnod 15, eith rhai ohonynt a ddywedasant trwy Beelzebub, pennaeth y cythreiliaid y mae fe yn bwrw allan gythreiliaid. Ac eraill, gan ei demtio a geisiant ganddo arwydd o'r nef. Rhai yn ei gyhyddo fod yn gweithio dan pwerau dieflig, ac yna eraill yn trial i demtio fe. Mae'n ofnadw'n diwe i feddwl bod rhain yn siarad gyda'r arglwydd Iesu Grist yn y fath ffordd, ac roedd y wraig hon yn dist i hyn. Yr oedd hi'n gweld y cyfan, welodd hi beth nath yr Iesu, gweithred llawn cariad a thrigaredd a gwirthiol, ac yna mae'n gweld sut mae'r rhain ei elynion yn siarad ag e. Ond beth sydd hefyd yn anhygol, mae hi hefyd yn dist i'r ffordd y buodd yr Iesu ymateb i'w elynion. Na i ddarllen eto, ac ystyriwch yr effaith mae hwn yn cael ar y wraig, ac ystyriwch cynnwys y geiriau, y ffordd mae'r Iesu yn delio gyda'r rhain. Adnod 17 ymlaen. Yntai yn gwybod ei meddyliau hwynt a ddywedodd wrthynt, pob teyrnas wedi ymrannu yn ei herbyn ei hun a anghyfanheddir, a thi yn erbyn ti a syrth, ac os, dyma'r ddadl, mae'n gweithio'r ddadl lan, mae'n ei osod e ger ei bron, ac os Satan hefyd sydd wedi ymrannu yn ei erbyn ei hun, pa fodd y saif ei deyrnas ef? Gan eich bod yn dywedyd, mae trwy Beelzebub yr wyf fi yn bwrw allan gythreiliaid. Ac os trwy Beelzebub yr wyf fi yn bwrw allan gythreiliaid, trwy bwy y mae eich plant chwi yn ei bwrw hwynt allan. Am hynny y byddant hwy yn farwyr arno chwi. Eithir, os mae fi trwy fus Duw ydw i fy'n bwrw allan gythreiliaid, diamau ddyfod teyrnas Duw ato chwi, ac darllenwch yr ymateb yn yr adnodau sydd yn dilyn hefyd. Dyna i chi ateb, doeth. Cadarn, rhesymegol, ymateb ysbrydol, mae'r cyfan yno'n dwi. Byddwch chi'n meddwl, os oedd na ffordd cywir, perffaith i ymateb i'r fath gyhyddiad erchyll, dyna fe. Ac fe gafwyd fe rhoddodd yr Iesu yr ymateb, union ymateb oedd ei hangen. Ac fe welodd, fe glywodd y wraig hon yr ymateb. Ac canlyniad y profiad yma i'r wraig yw bod hi'n gweiddi allan. Adnod 27. Ac bu, fel yr oedd y fe'n dywedyd hyn, rhyw wraig o'r dyrfa, a gododd ei llef, ac y ddywedod wrth o gwyn fyd y groth a ddig di a'r bronau a signais. Mae'r rhyfeddod yma wedi dod drosti fel ton anferth, a dwi ddim yn gallu ymatal ei hun, ac mae'n bloeddio allan y geiriau yma. Gwyn fyd y groth a ddig di a'r bronau a signais. Wel, dyna'r cefndir i chi, y cyd-destun. Dwy adnod sydd yn llawn rhyfeddodau, llawn gwirioneddau arbennig. Wel, o'r adnodau hynny, hoffwn ni edrych ar y rhybydd tyner y mae'r Iesu yn ei rhoed, yna calondid eglur y mae'r Iesu yn ei rhoed, ac yna i orffen, hoffwn ni ofyn cwestiwn pwysig. Wel, y rhybydd tyner yma. Mae'r ymateb o'r wraig yn un dealladwy ond diwe o feddwl am yr hyn sydd yn wir o ddynoliaeth yn gyffredinol. Mae'r wraig yn ymateb a mae'n ymateb ardderchog. Sy'n cwestiwn am hynny, does dim beirniadaeth fan hyn
o'r ymateb bod na rybydd oherwydd yr ymateb. Ond dyw hi ddim yn anghywir o reidrwydd ar un lefel fel petai. Ac yn sicr i ni gallu deall oherwydd y dynoliaeth ac oherwydd ein tuedd ni, mae'r ymateb yn un hawdd i ddeall. Oherwydd mae yna duedd ym mhob un ohonom i ffafrio'r hyn sydd yn weladwy yn gorfforol. Mae hi'n ymateb. Mae'n dweud, dyna dda, dyna hyfryd, dyna fraint yw byddai cael bod yn fam i ti, i feddwl am ti fel rwy ti di ymateb ar pethau ti di wneud. Dyna fendith, dyna hapusrwydd mae dy fam yn ei gael. Ac felly mae hi'n edrych ar yr elfen deuluol yma, yr un weladwy, yr un corfforol yma, dearol. Ac mae hwnna'n wir, ond dyna beth sydd yn naturiol i ni. Dyna'r ymateb cyntaf sydd yn dod o'r wraig yma, a dyna yw'r ymateb cyntaf sydd yn dod o bob un ohonom ni. Gwell gan ddyn grefydd, os ydyn ni'n symud ymlaen nawr at grefydd o ran y wers. Gwell gan ddyn grefydd sydd yn synhwyrus, yn cyffyrddadwy, yn faterol. Dyna beth mae dyn yn ei hoffi. Gellir gweld ar llygad, neu clywed ar glist, neu arogli, ar trwyn, neu teimlo gyda'r croen. Math yna o grefydd mae dyn yn ei hoffi. Crefydd yr byd, ond ydynt, i ni'n gwybod o ble maen nhw'n dod, a mae yna rhywbeth mewn dyn yn y greadigaeth wedi cael ei creu ar lun a delw Duw, ac felly oherwydd y ffordd i ni wedi cael ei creu, mae pob dyn yn gwybod bod na Dduw. Ni'n gwybod hynny. Ond oherwydd pechod a'r cwymp, mae dyn wedi colli'r berthynas â Duw ac pob dirnadaeth ysbrydol. Ond mae dal rhywbeth mewn dyn sydd yn peri rhaid addoli. Rhaid addoli rhywun. Mae yna rhywbeth yno ni, rhywbeth greddfol i addoli bod uwch na ni. Nawr wrth gwrs mae yna anffyddwyr a maen nhw'n trio gwasgu'r ymdeimladau yna lawr. Maen nhw'n addoli i hunan, maen nhw'n addoli pethau materol. Maen nhw'n addoli rhywbeth, ond maen nhw'n trio gwadu'r bodolaeth o Dduw. Ond mae'r nifer anferthol ar hyd a lled y byd yn credu mewn Duw. Y broblem yw, dwi ddim yn credu yn y Duw iawn. Ond beth i ni yn gwybod, bod dyn yn naturiol am addoli Duw, ac felly mae crefydd ar byd yw ymgais dyn i gyrraedd Duw. Ni'n gwybod mae Cristnogaeth yw Duw yn datguddio hun i ni. Ond crefydd ar byd yw ymdrech dyn i gyrraedd Duw o'i wneithuriad ei hun. Y gorau mae'n gallu dod i fyny ag un sy'n yn aml iawn sydd yn siwtio fe. Sydd yn neud iddo fe deimlo'n well mewn bywyd. Ac felly dyna beth sy'n digwydd. Ac o ganlyniad i hynny, mae crefydd dyn wedi dod yn rhywbeth fel dwedwn ni gyda, yn un synhwyrus, cyffyrddadwy, materol. Mae crefydd, felly, gan amla, dyma beth ni'n ei weld ar draws y byd, yn grefydd lle ni'n cael gwisgoedd arbennig, arogl darthau, bwydydd arbennig, gweithredoedd y gellir ei gweld, geiriau gellir ei clywed. Dyna beth ni'n ei weld mewn crefyddau'r byd. Ac i chi gallu weld pan chi'n darllen llyfrau am grefyddau, falle llyfrau plant yn sôn am grefyddau gwahanol. A beth chi'n cael yw, maen nhw'n bynciau yn aml iawn, mae pobl yn hoffi dysgu i'r plant, achos mae yna liw yna, mae yna arogl darthau yna, mae yna pethau diddorol i weld, a'i cyffwrdd, a'i teimlo, ac mae'n bert, ac mae'r holl bethau yna, gwisgoedd, a chi allu teimlo nhw, chi allu dod â pethau mewn i ddangos. Ond be ni sylwi, dim un o'r ein y cyffwrdd y galon. Ac yn delio â phechod, pan chi'n astudio y cryfydd yma, y pethau yna sy'n dod i'r wyneb, dyna'r pethau sydd yn dod, yw'r pethau ni'n gallu gwneud. Ac mwyn gwella, mae yna bethau mae pobl gallu gweld. Mae nhw'n gallu gweld, o'i chi wedi mynd ar ber yr undod. Mae yna bethau mae rhywun gallu dweud. Falle tynnu llun, prawf y mod i wedi bod ar y ber yr undod. Ac felly dwi'n teimlo'n well. A dyna yw crefydd. Hyd yn oed y grefydd Gristnogol. Mae pobl hyd yn oed wedi gwneud y grefydd Gristnogol y Beibl yn un y gellir wneud yn un allanol. I ni'n gwybod yr Hen Testament, yr Iddewon, ond ni wnaeth yr Iddewon y grefydd Iddewig yn un allanol, yn un o'r pobl yn gallu weld, yn un llawn gweithredoedd. Mae yna beryg ond oes, hyd yn oed yn y byd efengylydd, ein bod ni'n gallu gwneud e'n fater o weithredoedd, ond dod â termau fwy cyffredin mewn i ni'n gyfarwydd â nhw. Ond eto i gyd ni dal i bwyso ar yr hyn sydd yn allanol. Hyn sydd yn naturiol i ni o ganlyniad yr cwymp. Nid yw dyn bellach yn gallu derna dim sydd wir o Dduw. Roedd y wraig yma
wedi tystio i rhywbeth gwirioneddol ysgytwol. Fe welodd a'i llygaid gwyrth. Ac roedd hyn yn ei hun yn ddigwydd yn ddigon i ysgwyd person. Ond cafodd hwn gryn argraff ar y wraig. I weld y modd yr ufuddhaodd y cythrael yma a dod allan o'r gŵr myd. Ond yna cafodd weld y modd yr ymysodwyd ar yr Iesu gan ei elynion. Fe welodd i hynny a'i gyhuddo fod wedi gwneud y gwir trwy Beelzebub ac yna roedd rhai am ei demtio, ond yr hyn welodd y wraig. Oedd ymateb rhyfeddol yr arglwydd Iesu Grist pan deliodd nhw yn y modd mwyaf perffaith posib. Ac yn ychwanegol at hyn, byddai hyn a glywodd amdano yn flaenorol. Hyn oll yn peri i ddiweiddi. Does dim syndod bod hi'n gweiddi mas. Doedd hi ddim yn gallu tywelu hun. Gwyn fyd y groth a thig di ar bronau a signaist. I weiddi, mae hapus yw'r fam sydd wedi rhoi genedigeth i un fel ti. A chi gallu deall mae hwn mor wir ond yw e. Mi roedd hi'n gallu meddwl, a thi feddwl am mam yr Iesu, falle roedd hi'n agos, falle roedd hi wedi bod yna, ddim yn bell, ac falle fod hi'n teimlo, mae dy fam di, mae wedi cael y fath fraint. I ti wedi gwneud y peth mwyaf rhyfeddol a siarad yn y ffordd mwyaf awdurdodol a llawn gras a chadernid. Ac dyna hapus yw dy fam di o rhoi genedigeth un fel ti, yn fam un sydd yn siarad fel ti, sydd yn llawn gras a doethineb a phŵer fel ti. Dywedodd wrth gwrs, yr hyn oedd yn wir, ni fyddai neb yn gwadu hyn. Mae bendit oedd i Mair fod yn fam yr Iesu. Bydde neb yn gwadu hynny, wrth gwrs. Nawr mae yna berig ond oes yna elfennau o eglwysi di mynd ac a dyrchafu'r forwyn fair. Ond bydde neb yn gwadu. Dyna i chi fraint, a mae yn fendith i cael mab fel yr Iesu. Dywedodd yr angel Luc 1:28 ac angel a ddaeth i mewn ati ac a dywedodd henffych well yr hon a gefais ras, yr arglwydd sydd gyda thi bendigaid wyt ymhlith gwragedd. Dywedodd Elizabeth yr un peth, Luc 1:42 a llefain a wnaeth a llef uchel a dywedyd bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd a bendigedig yw ffrwyth y groth di. Wrth gwrs byddai bendid, hapusrwydd naturiol. Ond dyna gyd bydde hynny. Ond gwyddom ni am yr Iesu yn cyfeirio ato fe. Mae yna fwy na hynny. Nid yw'r Iesu'n anghytuno ar y wraig, ond y mae elfen o rybydd yma. Mor dyner yw y rybydd, mae dal yn rybydd, bydd ofalus. Mae nid dyna yw'r unig beth i ti meddwl sydd yn arbennig, sydd yn special fan hyn, bod Mair fy mam wedi cael y fraint. Na does dim dylorni hynny, a does dim chwarae lawr y peth, ond does dim dyrchafu hynny o ran ei hunan y cnawdol, y corfforol, a dyrchafu i'r lefel mae rhai wedi wneud sydd yn bechadurus. Mae mwy i'w gael. Ac mae'r Iesu yn cyfeirio rhybydd yma, mae'n dweud, yr oedd Mair yn yr un sefyllfa a phawb arall. Mae yna fendith i Mair fel ac yr oedd i bob un arall yr un peth. Ac mae'n cyfeirio'r wraig hon at y peth. Mae'n dweud, mae yna fwy na hynny. Oedd yr oedd Mair wedi cael y fraint o fod yn fam i'r Iesu. I weld un yn tyfu fyny mor raslon ac i fydd. Ac mae'n wir bod breintiau i'w cael. Rhai corfforol ydym yn ddiolchgar yn dydyn ni os ni eisiau mynd â fe lawr y trywydd yma. I ni yn ddiolchgar ar lefel o magwraeth teuluol fel yr oedd Mair yn fam i'r Iesu. Mae yna pethau hyfryd a mae yn fraint ond diw e. Mae yn fraint o cael eich magu mewn aelwyd Cristnogol a cael esiample da o'ch cwmpas chi a teuluoedd Cristnogol a ffrindiau Cristnogol. Mae hyn oll yn help wrth dyfu fyny a chamu'r byd. A cael moesau wedi cael eich gosod i chi ac yn y blaen, a gyd ar y lefel hynny. Ond rhain oll, dyn nhw ddim o werth, dim ond ar lefel daearol. Dyn nhw ddim o unrhyw werth arall allech chi ddweud o ran y breintiau bydde rhywun yn dweud bod nhw wedi cael eu magu, wedi cael hyn a'r llall. I ni wastad yn ddiolchgar am y pethau hynny, ond dyw'r rheina ddim yn mynd i fynd â chi'r nefoedd. Mae yna fwy. Mae yna cymaint mwy. Mae yna rybydd fan hyn. Byddwch ofalus nad ydyn ni'n rhoi pwysles anghywir ar y grefydd allanol pethau materol teuluol. Nid ydym yn dibynnu ar ein magwraeth, ar ein teuluoedd. Na fydden ni yn pwyso ar y ffaith ein bod wedi clywed ar y fengil hyd yn oed. Ond nid oes na beryg fod na rai yn pwyso ar y ffaith ein bod nhw wedi clywed ar y fengil. Mae mwy na hynny hyd yn oed.
Byddai'r byrhau yn dweud, wel, nid yn unig dwi'n cael fy magu, a mae gen i rieni Cristnogol, dwi wedi clywed ar y fengil, falle bod rhai'n dweud dwi'n hoffi'r efengil. Ond nid oedd na filoedd wedi gweld a chlywed yr Iesu yn y cnawd. A serch hyn, ni chredant ynddo. Ac iddynt barhau yr un mor galed yn ei erbyn rhai wedi weld a'i glywed a'i hoffi hyd yn oed. Ac eto heb brofi gras Duw ar waith yn ei heneidiau. Felly, o ran perthynas, bod yn fam iddo, o fod wedi cael y fraint o cael bod mewn torf a'i weld a'i glywed Yr oedd miloedd yn yr un cwch. Ac eto, heb gredu, felly bydd rhaid i'n fod yn ofalus. Mae yna rybyd tyner iawn fan hyn. Mae'r Iesu yn cyfeirio y wraig hon i ffwrdd o hynny, ddim yn ddilornus ohono, ond yn symud ymlaen at y gwir wers. Wel, gadewch i ni weld beth oedd yn ail y calondyd eglur yma. Wedi'r rhybuddio o beidio roi pwysau ar yr allanol y corfforol, fe galonogodd y wraig ei bod yn bosib iddi gael y fendydd fwyaf. Eglurodd yr Iesu hyn trwy ddweud yr hyn oedd yn wir am ei fam. Wrth gwrs yr oedd Mair yn hapus o gael yr Iesu yn fab iddi ac yn fraint o fod yn fam iddi. Ond nid oedd hyn yn golygu dim yn ysbrydol. Nid oedd ei frodyr hyd yn oed ar un adeg yn credu ynddo. Darllenwch Ioan 7 adnod 5. Cynnes nid oedd ei frodyr yn credu ynddo. 2 Corinthiaid 5:16. Am hynny na ni o hyn allan, nid adweinom neb yn ôl y cnawd, ac os biom hefyd yn adnabod Crist yn ôl y cnawd, eto yn awr nid ydym yn ei adnabod ef mwyach. Nid yw gwybodaeth cnawdol o'r Iesu yn achub neb. Ys dim un o'r pwynt i ni feddwl, pe tawn ni'n byw yn ystod dyddiau Cris ac wedi weld bydda hynny ddim yn ei dim gwahaniaeth. Yr oedd na filoedd wedi weld wedi glywed ac eto dal heb gredu ynddo. Nid oedd y ffaith i mai roi genedigedd yr Iesu yn achub ei henaid. Nid yw eich magwraeth yn achub eich henaid. Nid yw y ffaith eich bod wedi mynychu capel drwy gydol eich bywyd yn ddigonol i achub eich henaid. Gandewch ar y geiriau yma to, adnod 27 ymlaen, a bu fel yr oedd y fe'n dywedyd hyn. Rhyw raig o'r dyrfa, gododd ei llef ac ddywedodd oedd y gwyn fyd y grodd a ddig di a'r bronau a signais. Ond fe a ddywedodd yn hytrach. Gwyn fyd yr rhai sydd yn gwrando gair Duw ac yn ei gadw. Ac nawr, mae yn symud o wraig at y fan lle mae angen iddi fod. Dyna chi galondyd. Gellu fod yn hapusach hyd yn oed. Gellu cael fwy o hapusrwydd nag i ti'n meddwl mae gan Mair wrth cael yr Iesu fel mab. Mae'n bosib i ti cael fwy o fendydd. Na'r hyn wyt ti wedi ystyried. Os wyt ti'n meddwl bod Mair yn hapus, yna gwrando, mae yna fwy. A daw y gwir fraint, y gwir fendydd, y fendydd sydd o les i'r enaid hyd tragwyddoldeb. Hyd yn hyn, yr hapusrwydd oedd hi'n sôn amdano, ni'n cnawdol, y cysylltiadau teuluol, yr hyn sydd yn dod â hapusrwydd tymhorol dros dro. Dyna beth oedd hi ar y lefel hynny oedd hi, ond yna mae'r Iesu'n cyfeirio at fwy. Gwyn byd y sawl sydd yn gwrando gair Duw ac yn ei gadw. Sylwch, nid y sawl sydd yn gwrando ar air Duw yn unig sydd fan hyn. Ond mae mor hwydd yn diwe. I gallu darllen geiriau fel hyn. A darllen dros ambell i air, oherwydd bod ni'n gyfarwydd yn nhw, neu rhithro. Yn aml iawn wrth darllen, ni'n rhithro dros geiriau. Ac ni'n gallu anghofio rhannau o'r adnodau. Ydy'r Iesu ddim yn dweud, gwyn y byd y sawl sydd yn gwrando gair Duw. A gadael e fyna. Dyw hwnna ddim yn ddigon, ar ben ei hun. Mae e'n mynd ymlaen ac yn ei gadw. Nid yw hynny yn ddigonol, dim ond y gwrando, clywed y gwrando. Ni'n barod wedi dweud nad yw yn ddigon i fod yn aelod o deulu a breintiau cnawdol, gweledol felly. Ond yma, ni'n mynd ymhellach, byddwch yn ofalus nad yw eich gobaith wedi seilio ar ffaith eich bod wedi gwrando ar air Duw. Neu yn gwrando nawr ar air Duw, ond nid oes na beryg felly. Mae yna lawer sydd yn mynychu cwrddau reolaidd yn dibynnu ar hynny fel sail iachawdwriaeth. A dyma'r peryg, dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl. Rhywun yn dod ar y stryd ac yn siarad ac yn rhoi rhyw tract allan i fi a fy ffrind.
Ac roedd y ffrind newydd dod yn Gristion, mi roeddwn ni hefyd yn ceisio ar y pryd, ac doeddwn ni ddim yn gwybod ar y pryd, oeddwn ni o gwmpas tua 13-14 mlwydd oed, ac o fewn y flwyddyn bydd y ffrind gami o fyd amser i dragwyddoldeb wedi iddo fe farw yn y môr wrth foddi. A fi'n cofio hwnna'n fy ysgwyd i. Ac ar y pryd, pan o'n i yn y dre, y ddau ohono ni, ac oedd wedi dod yn Gristion, ac doeddwn ni ddim ar y pryd, ond yn meddwl ac yn ceisio, ond y dyn yma yn dod ac yn rhoi'r tract i ni ac yn dweud, dyma i chi'r Efengil, ac oedd yn ffrind oedd wedi dod yn Gristion, ac yn ddiarwybod i ni ymhen y flwyddyn, bydda fe'n cael gweld i waredwr wyneb yn wyneb. Ond i fi oedd di ateb, oedd e'n ateb yn hyfryd ac oedd e'n ddiolchgar amdano fe. Ond fe dwedes, fi'n cofio dweud y geiriau, ond i chi'n gwybod, dwi'n gwybod, dwi'n cytuno da chi, mae hwn yn ardderchog, ac ydw ni'n Gristnogion, ac i chi'n gwybod pwy yn hadi, ac o'n i'n gwybod wrth i ddweud yn hadi yn weinidog Efengyled, ac mae'n bregethwr ar Nghapel yma yng Nghaerdydd, a fe ddwedodd y gŵr wrthai, ond hwnna ddim yn golygu dim. Chi'n methu dibynnu ar eich tad a bod e'n weinidog, ac o'n i'n gwybod oedd i ddweud doedd hwnna ddim yn peth cywir i'w ddweud, ac o'n i'n gwybod oedd i'n gallu dibynnu arno fe, ac o'n i'n gwybod bod e'n iawn yn dweud beth nath ond fe nes i ddal i ddweud, ac o'n i'n gwybod yn yr is-ymwybod, mi roedd na rhyw fath o ddadl oedd yn dweud, dwi'n gwybod dwi ddim yn Gristion oherwydd mam a dad a bod e'n bregethwr, ond ni'n gwybod hynny, ond mi roeddwn ni hefyd yn ddibynnol ar y ffaith dwi yma yn cytuno da be chi'n roed allan, ac o'n i'n gallu dweud, dwi'n mynd i'r capel a dwi dal i, ond roedd na elfen, roeddwn ni dal i bwyso ar weithredoedd. Doedd fy ffrind ddim, roedd wedi dod i gredu. Ond roeddwn ni ddim ar y pryd hynny, roedd tua 4 mlynedd arall cyn i mi ddod i weld yr Efengil yn iawn. Ond mae yna lawer yn does sydd yn dibynnu ar y ffaith, dwi'n gwrando ar yr oedfa. Dwi ddim yn gwrthryfela. Mae sawl un yn pwyso ar y broffes ei bod wedi clywed, hoffi'r hyn maen nhw'n ei glywed hyd yn oed. Ond dyma'r broblem, efallai bod yna dal troed yn y byd a chi'n dymuno'r pethau'r byd. Ac chi am y pethau yna, chi am grefydd, ond chi eisiau fe'n fwy ysgafn am yr rhai yn ei ddweud, a chi ddim yn hoffi'r pethau yna, ond ydych chi ddim cweit eisiau i wadu fe chwaith. Ond dyw'r ffaith bod chi'n gwrando ar y bregeth ac yn hoffi gwrando ar y bregeth ddim yn ddigon, dwi ddim yn ddigonol. Ni wadodd yr Iesu'r hyn dywydd y wraig, ond daeth gymaint yn bell ymhellach. Fe berffeithio'r hyn a ddywedodd hi. Fe ledeinodd yr cylch o fendydd i gynnwys Mair yn ei ffydd ac hefyd pob un sydd yn credu. Gwelir yma, gwyn byd sawl sydd yn gwrando, ond y gwrando yma, mae'n wrando ysbrydol. Gwrando sydd yn arwain at efuddod. Yma disgrifir gwir ffydd ar waith. Canlyniad fan hyn yw gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid, sydd wedi agor y clistiau byddar. Sydd wedi peri y gallu i wrando ar air Duw, i wrando mewn modd lle ceir syched a newyn am gyfiawnder. Mae'n wahanol ond yw i wrando falle i ferniadu neu i wrando mwyn gweld be fedra i wneud, rhyw weithredoedd. Ond nawr mae yna rhywbeth, fe fi Cristnogion yn tystio hyn, bod y gwrando yn newid ychydig. Mae yna rhyw wrando nawr sydd yn dod o ganlyniad i waith ysbrydol diwiol yr ysbryd glân. Ac nawr mae di peri mi wrando. Dwi'n clywed am yr Iesu. Dwi'n gwrando ar bob gair. Ac o wrando fel hyn, fe geir ymateb, fe geir efuddod. Dyna sut ni'n gwybod os yw'r gwrando yma o Dduw, yw fod e'n arwain at efuddod a chadw gair Duw. Dyma'r gwrando sydd yn bwysig. Y gwrando ac o ganlyniad yw'r cyfleidio, y mynwesur hyn sy'n cael ei ddweud, mynwesur gwaredwr. Dyma beth ni'n sôn dyna, Iago 1:22-23. A byddwch wneithurwyr y gair ac nid gwrandawyr yn unig gan eich twyllo eich hunan. O bleugyd os yw neb yn wrandawr y gair ac efod yn wneithurwr, mae hwn yn debyg i wr yn edrych ei wynebryd naturiol mewn drych. Wrth wrando gyda'r enaid ac nid y clistiau yn unig. Wrth glywed am fywyd perffaith Crist. Nawr, mae yna wahaniaeth. Nawr chi wedi gwrando a chi wedi clywed amdano chi a chi ddim yn dadle dim mwy. Chi ddim yn dadle am yr hyn sy'n cael ei ddweud am eich pechod a'ch drygioni a'ch tynged. A'ch heiddiant o farn a cholledigedd. Chi'n mynd dadled o hynny dim mwy.
Ac nawr i chi'n gwrando, chi'n clywed am yr Iesu ac i chi'n gwrando, chi'n dal ar bob gair. Chi'n clywed am ei fywyd sydd yn ddinam, nad oedd e pechu unwaith. Iddo gadw'r gyfraith yn eich lle, ac chi'n gweld popeth chi'n dysgu am yr Iesu. Mae popeth amdano'n berffaith, ac yna chi'n clywed bod e wedi cadw'r gyfraith, a fod e wedi bodloni'r tad, a fod e wedi wneud hwn yn ein lle ni. Ac mae hwnna'n peri'ch calon chi lam i chi wedi trio gwella'ch hunan, ond chi ddim yn gallu gwella'ch hunan. Ac nawr chi'n clywed mae Iesu Grist wedi wneud e i fi. Does dim angen i fi wella fy hunan i ennill a chawdwriaeth. A mae Iesu Grist wedi wneud am fy lle fi. Fedrai ddim fod yn fwy grefyddol, fedrai ddim fod yn fwy diwio, fedrai ddim wneud dim byd i wella fy hunan. Mae Iesu Grist wedi wneud y cyfan. Mae e wedi cadw'r gyfraith a mae e'n ei roed ei fi. Mae berffeithrwydd yno i fi. Mae glogyn o'i gyfiawnder yno'n barod i fy ngwisgo fi yn llwyr i orchuddio fe enaid yn llwyr. Ac i chi'n clywed hyn, chi'n gwrando arno. Ac yna chi'n clywed am yr aberth. Ac chi'n clywed bod y gosb wedi gymryd. Does dim cosb yn dod i chi mwyach. Y mae'r Iesu wedi mynd i'r groes fel oen i'r lladdfa. Ac yna'n cael ei hoelio i'r groes. Ac yna'r gwaed lifo. Ac yna tywallodd y tad ei ddigofaint ar ei fab. Fe ddioddefodd e hyn sydd yn gyfwerth i holl uffern, neu holl blant yno ar y groes. Ac wrth glywed am y gwaed a lifodd. Fel ffynon lle gallwn golchi pob un staen pechod i ffwrdd. Y pechodau hynny ni ddim yn gallu madde'n hunan. O, mae Satan yn hoffi atgoffa ni o bethau ni wedi wneud yn diwedd. O, mae'n wneud y trwy'r amser. Ac yna, mae'n atgoffa ni pa mor erchill oedd e. Ac yna mae'n dweud, sut allwch chi fod yn Gristion? Sut allwch chi cael maddeuant? Ond dyma'r efengil, mae Iesu Grist wedi golchi pob staen. Yn wynach na'r eira. A pob un tro mae'r un drwg yn dod i'r Cristion ac yn sibrwyd, beth am hwnna, beth am y llall, hyd yn oed ar ôl dod i gredu, beth am y pechodau hynny, ond beth ych chi'n dweud, ych chi'n pwynt at Grist, y mae e wedi tywall i waed, a mae e'n golchi ni'n wynach na'r eira. Ac wrth glywed hyn, bod croeso i bechaduriau dod ato, a chyffesu'ch gwendid, ac i ddod yn waglaw ger ei fronau, ac wrth glywed bod modd i'n alw arno, tra i fod yn agos, a wrth iddo agos sai ato ni, ac i'n dwysbigo ni, yn argyhoeddi ni, ac i agor ein llygad i weld ein pechod ni, ac nawr i ni'n clywed bod modd i'r pechadur ddod at Grist, ac wrth i ni alw am drigaredd, ac wrth i ni ddod yn edifeirol, ac yn ddod yn waglaw, ac i ddod at droed y groes, mae'r dirgelwch mwyaf yn digwydd, ceir y fendydd mwyaf. I ni'n derbyn gwir hapusrwydd. Hapusrwydd mwy na chafodd Mair fel mam yn unig. Yr hapusrwydd o faddeuant pechodau. A bywyd tragwyddol a heddwch a Duw. O, gafodd Mair y profiad hynny. Y fendydd ysbrydol fod yr Iesu yn waredwr iddi. Ac pob un sydd yn credu ac yn clywed ac yn gwrando ac yn credu ac yn cadw ei air. Mae'r fendydd i Mair fel i ni gyd yn cael profi'r un bendydd. Be nes i chydig o ddyddiau nôl neu recordiad o'r emyn. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ynddynt sydd. O, dyna i chi eiriau i ddechrau, emyn ag e. A dyma beth i ni'n disgrifio, dyma beth oedd y wraig yma. Roedd hi wedi cael elfen o hynny, hyfryd eiriau'r Iesu, ond na fydd y wraig yma wedi cael ymateb eto gan yr Iesu ac wedi cael ei dysgu ac yna'n gallu dweud hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd. Ond nawr bywyd ysbrydol, bywyd ynddynt sydd. Ond y fe ddwedodd yn hytrach gwyn fyd. Yr rhai sydd yn gwrando gair Duw ac yn ei gadw. O, na fydda na rhywun heddi sydd yn gwrando ar air Duw a'r galon. Wel, yn olaf, yn fer i orffen. Cwestiwn bwysig. Ychydig yw yr rhai sydd yn gwrando gair ar air Duw y dyddiau yma. Nid yw hwnna'n wir. Mae yn anhygol cyn lleied o bobl sydd yn gwrando ar air Duw. I ddweud y gwir, chydig iawn o bobl yn y byd sydd wedi clywed gair Duw. Chydig iawn o bobl yn y byd sydd yn gwybod unrhyw beth am air Duw am y Beibl. Nid oes lle yn ei bywydau hyd yn oed i oedi am eiliad fel i ni'n byw yn y dyddiau yma. I oedi am eiliad i weld a yw Duw yn siarad â ni.
A yw Duw wedi siarad â ni? Do, trwy ei air, trwy'r proffwydi, trwy ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r apostolion. Mae'n rhoi gair Duw i ni, ac yna mae di anfon i weisio ni bregethu o air Duw i ni, ac yna mae'n siarad â ni trwy ragluniaethau, ond mae yna gymaint o ragluniaethau wedi bod ar hyd y byd a hanes y byd, ac eto, i ni'n byw mewn ragluniaeth anferth ar y funud o rybydd gan Dduw, ac eto sawl un sydd yn gwrando am eiliad ar air Duw. Ond gai ofyn cwestiwn i chi sydd yn clywed o leiaf, falle bod rhywun yn clywed, falle bod rhywun yn ei cartref nawr, yn eistedd lawr ac yn clywed, ond i chi ddim yn gwrando. Ond o, na fydd yr ysbryd yn peri bod chi'n dod o glywed i wrando. I wrando ar air Duw. Ydych chi heb ragfarn yn gwrando? Heb ymyreithau, ydych chi wedi gwrando ar y neges yma? Ac wrth wrando, ydych chi wedi galw ar yr arglwydd i'ch helpu chi wrando? Dwi'n credu bod hwnna'n elfen hefyd, ond yw e? Pan ni'n dod ac yn dechrau trwy'r waith yr ysbryd glân, yno chi'n dechrau gwrando. I chi'n galw ar ei Dduw o helpa fi wrando. Dwi ddim hyd yn oed yn gallu gwrando'n iawn. Dyna yw tystiolaeth pob Cristion. Mi fyddai pob un yn dweud, dwi ddim un o'n gallu gwrando'n iawn. O, helpa fi wrando. A nid gwrando a dewis y dethol, rhannau o'r Efengil. Dyna beth yw'r proffes wag. Dyna lle ni'n gweld y gwahaniaeth. Mae'r proffes wag, yr un crefyddol Efengyledd, yn gwrando i ryw raddau, ond gwrando ar lefel eitha isel iawn o wrando. Ac maen nhw'n dewis y dethol y darnau, maen nhw'n hoffi gwrando. Ac yna pa mae'r goblygiadau, canlyniadau, disgwyliadau yn dod, dyn nhw ddim yn licio yna. A mae hwnna dim ond yn brawf, dyn nhw ddim erioed wedi gwrando yn y lle cyntaf yn ysbrydol. Achos pan i chi'n gwrando, chi'n dweud, o, Dduw Grystlon, helpa fi wrando ac i glywed yr hyn dwi fod i wrando, a helpa fi fod yr hyn y dylsen i fod. Gwna fi, dwi ddim yn gallu gwneud fy hunan, gwna fi yr hyn dylsen i fod. Mae yna gymaint yn dewis darnau yr hoffant ac yn meddwl nad oes rhaid derbyn y gweddill sylwch. Gwyn fyd y rhai sydd yn gwrando ar gair Duw ac yn ei cadw gair Duw. Yno gwelir bod gwir brofiad wedi bod. Lle derbynu'r rhodd o ffydd i gredu yn ei air, ond hefyd yna gwelir ei fuddod. O, pan i chi wedi derbyn yr rhodd o ffydd i fedru edrych ar Grist ar y groes, a dod a chyffesu ac edifyrhau, ac i chi'n credu, a chi ddim yn deall sut mae wedi digwydd, sut i chi wedi gallu credu. O, mae'r baich di mynd, chi wedi clywed fod yr Iesu'n maddau, yr rhai sy'n dod ato, ac i chi'n gallu ymddiried eich enaid, a mae'r baich yn mynd, a mae'r rhodd o ffydd yn cael ei roed i chi. Ond y hyn sydd yn brawf o hynny yw fod yn arwain chi at y fuddod, canlyniad naturiol y wyrth yma. Sylwch, gwyrth yw iachadwriaeth. Mae yn wyrth. Doedd yn bosib i chi gadw at ei air os nad yw'r gwyrth wedi digwydd. Ond pa mae'r wyrth yma o'r rhodd o ffydd wedi cael ei rhoi. O, nawr, mae'n ganlyniad naturiol. Nawr yw'r fuddod yma, y gogwydd yma, yr disgyblion, plant yr arglwydd nawr am gadw gair Duw. Yno nawr gwelir sancteiddrwydd, nawr gwelir y gogwydd at byrdeb, at ddiwioldeb, at sancteiddhad. Nid perffeithrwydd sylwch, fe fydd y Cristion dal yn pechu ac yn syrthio, ond fe fydd na ogwydd. Nawr fe fydd na ddymuniad a ddyheuad tuag at cadw at air Duw. Ac nawr pan fydd yn methu, fe fydd yn torri galon, fydd edifeirwch, a fydd yn dod ac yn gofyn, o Dduw helpa fi. Gwrandewch, Luc 8:21. Ac fe atebodd ac ydywedodd wrthynt, fy mam i am brodyr yw'r rhai hyn sydd yn gwrando gair Duw ac yn ei wneithir. Luc 6:47 a 48. Pwy bynnag a ddel ata fi ac a wrendi fy ngeiriau ac a'i gwnelo hwynt, mi a ddangosaf i chwi i bwy y mae efen gyffelib. Cyffelib yw i ddyn yn adeiladu tŷ, yr hwn a gloddiodd ac aeth yn ddwfn ac osododd ei sail ar y graig, a phan ddaeth llifeiriant y llif ddyfroedd a gurodd ar y tŷ hwnnw ac ni allai ei siglo canis yr oedd wedi ei seilio ar y graig. O, dyna iachawdwriaeth, sy'n amser i fynd ar hyd yr adnodau hynny nawr, ond dyna chi adnodau yn ei hunan. Dyna ddisgrifiad gwir iachawdwriaeth.
Rhai ni yw'r rhai sydd wir yn hapus. Yr oedd Mair yn hapus, nid yn unig gan mae hi oedd mam yr Iesu. Ond wrth gwrs, hwn ar y lefel yna, ond yn bennaf fydd ni'n sôn amdano, gan iddi gredu yn yr arglwydd Iesu Grist a chadw ei air. A phob un sydd yn credu a chadw at air yr arglwydd. Gwyn eich byd. Hyn oedd y galondid i'r wraig a floeddiad allan y datganiad yma. Gall hi hefyd fod yn berchen ar hapusrwydd yma. Y llawenydd iachawdwriaeth a bywyd rhagweddol. Y mae hyn hefyd yn wir o bob un sydd yn gwrando heddi. O na fyddech chi'n gwrando, ond nid ar glist yn unig, ond ar enaid. O na fyddech chi'n edrych, ond nid ar llygad yn unig, ond ar llygad yr enaid. Y weddi fer yna sydd mor hyfryd. Gweddiwch y geiriau yma, o Dduw graslon. Agor llygaid fy enaid i weled fy angen am Grist. O, gweddiwch hynny. Lle ni newid e. O, Dduw graslon, agor clistiau fy enaid i glywed fy angen am Grist. O, na fyddai'n gallu gwrando a fy enaid. O, na fyddai'n gallu bydd y enaid yn gweld ac yn clywed yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud yn fy llefi. Ac yna trwy ras a trwy ryfedd wyrth, fy mod yn dod at droed y groes ac yn gosod fy mhechod. Dod yn waglawd, does gen i ddim byd i ddenu ata fi, ond i ddod am hechod a'i osod ar y groes. A be mae'r Iesu'n i'w wneud? Mae'n ei gymryd. Ac yntau, mae'n hoelio fe i'w groes, neu darlun arall yn taflu fe cyn belled ag yw y dwyrain o'r gorllewin. A darlun arall yw mae'r gwaed sydd yn llif ar y groes yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. A chi'n gwybod be fydd yn digwydd. Wrth i'r baich yma fynd, nawr oherwydd y wyrth, fe fyddwch chi am fyw i'w ogoneddu ef a'i fwynhau am byth. Fyddwch chi am cadw ei air. Dyna'r rhyfeddod gafodd y wraig yma. Roedd yn ymateb anhygol, fe gafodd ei hysgwyd. Ond yma i ni cywiro hi'n dyner. A bu fel yr oedd y fe'n dywedyd hyn, rhyw wraig o'r dyrfa gododd ei llef ac a ddywedodd wrtho gwyn fyd y groth a thig di ar bronau a signes. Ond fe a ddywedodd yn hytrach gwyn fyd yr rhai sydd yn gwrando gair Duw ac yn ei gadw. Gadewch i ni weddio. A nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda'ch wi oll hyd byth. Amen.